Sraith Pictiúr a cúig déag. Gadaíocht an Traein. Déhíne a bhí ann. Bhí Síle agus Máire ag dul go gáilíomh don deire seachtaine. Bhí sceitimíní an domhan orthu. Thug tuismitheoirí Síle na cailíní ag an stáisiún. Dúirt dad leo a bheith arach. Á mórlibh ar sa mam. Chuaigh siad isteach sa charáiste. Fuair siad suíocháin i gcarráiste réasúnta ciúin. Shid siad in aice le fear fionn le spéachlaí gréine. Thosaigh siad a caint. Tar éis tamall thosaigh Máire ag léamh. Thóg Síle amach a riamhar a gluaine. Thit a spárán amach as an mála. Bhí tuirse ar na cailíní. Tar éis tamall thit siad ina gola. I bhaithe na súil, rug an fear fionn ar an spárán. Theas sé suas agus as go bráth leis. Gadaí a bhí ann. Ní acha aine eile cad a tharla. Nuair a ghuaisigh na cailíní, bhí spárán Síle imithe. Thosaigh siad ag lorg an spáráin. Déach siad ar an urlár faoin mórd. Chuldaigh siad an carráiste ó bhun go bár. Ní raibh tosc ná tuairisc ar an spárán. Bhí Máire trí na chéile ar fad. Chuan na cailíní chun cainte le cigarú na Traenach. Duine siad dó cad a tharla. Díir sé orthu chuir siad sa dhéanamh ar an ngadaí agus ar an spárán. Rug an cigarú ar a ón póca. Chuir sé gléach ar na gardaí. Díir sé orthu buala leis an Traein i stáisiún na gailíomh. Tháinig na gardaí ar bord i stáisiún na gailíomh. Chuirdigh siad an Traein agus ghabh siad an gadaí. Thug an garda an spárán de Síle. Dúscail sí an spárán agus bhí a cuid airgid go léir ann. Bhí áthas an domhan orthu. Mar a deir an seanacal, filleann an feal ar an bhealaire.